Malo le soifua. O a mai oe i lenei aso? Ia, e fiafia lava e faafeiloai foi mamalu o lo tatou atunuu. Ia, mai ai Tasaua seia paia le fa o Saualii. Samoa lava ia le ao mamala, e uma ona faataoto ona sa ma ona faiga, o ona faigata. O le i'a e auaugata, o le vasa foi e le ausia, o se tootoo foi e le gausia, o ou sa ma ou faiga ma ou mamalu ma ou paia, ua uma ona faataoto. Ia o Toga ia e talatau, ia o Samoa ia ua uma ona totofi. E to i ai se leo o Tuilaepa. Ae faatalofa atu ma le agaga fiafia i lenei aso. Samoa o lou atunuu pele. Pe lava se vaega o e maua mai le tatou polokalame i lenei aso. Ia, fiafia e faafeiloai, faatalofa atu. Manatu o lea ua afiafi Amerika, ae ou te talitonu o lo o faaauau pea galuega, aua e Niu Sila ma Amerika e 5 itula e eseese ai. Ia, o Ausetalia ea pe 8 ea itula. Ia, ae malo lava le galulue, malo le faamalolosi, feau ma galuega foi i lenei aso. E faatalofa atu i o tatou tama ma tina matutua, o aosinasina o le atunuu, le mafai ona faagaloina. O le faatalofa masani lava le TV Samoa ia te oe, ia le au matutua o lo o tatalo pea ma tapuaia faiva o si o tatou atunuu. Faapea foi le aufaigaluega totofi o le Atua, i so o se tovine, so o se fatafaitaulaga o galulue ai, ia, po o e faatalofa atu TV Samoa, malo foi faafetai le fai tatalo ia te outou le aufaigaluega, saili manuia outou, ia, faanonomanu i le Atua, ua manuia o Samoa. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama, le malu lautele o le atunuu, ia, mai mauga tetele, seia paia mauga iti, faatalofa atu TV Samoa. Maua le avanoa e faasoa ai ma le Afioga ia Taulapapa, ia aemaise foi le tamaitai, ia po o le Afioga ia Vaimasanu Martell, ia po o le tamaitai ia Sita ua lauiloa ai ia Samoa atoa ma le lalolagi, ia i le taleni o le paaga tamaitai po o tuuga toatasi, kapiteni, tatou te faasoa i lenei aso. Ae o le tatou polokalame ia fia afea muamua ia i o tatou matua o lo o faatoatolia i maota gasegase. Aemaise o nai fanau. Fitaina se pese mo outou. Momoli alofaaga o le TV Samoa. Tatou tatalo i le Atua, faafoi le malosi. Gasegase o lagona tiga o le tino i lenei taimi. Fitaina se pese mo oe. Se feau faamafanafana mai le TV Samoa, tau faagalogalo ai tiga o le tino. Po o le falemai, po o le fale. Ia, mai le aumatua seia paia nai fanau. Se le mo outou. Usi la faafofoga. Fai se malologa. Ua ou faalogo i lenei o le a fai le suega master. Pei o se sailiga o se tausala e faanofo i le maasalafa salafalafa. E ifo ifo i ai le au pauka ma ka ma'i master le au felelei faapea uma o le au iguleaga. Soso i luma aua e te faapuna le taimi e faavasega ai i tatou uma. O se master o le aulaula ae afai o le musika aisea e le master ita. Le upu moni o te tau atu nisi pese ua faasalalau okaoka le masasau sau ai upu le mafaufau faapaupau. Ae o le aea se faafofoga nai o tou matua po o fiafia o outou faiva lena o lo o tapuai. taimi e faavasega ai tatou uma. O se master o le aulaula, ae afai o le musika, aisea e le masaita. Soso i luma, aua e te faapuna, le taimi e faavasega ai tatou uma. O se master o le aulaula, ae afai o le musika, aisea e le masaita. Ae afai o le musika, aisea e le masaita. Ou te faafetai atu i o tatou paaga masani, faatalofa atu i le i la outou foi tuualalo, le mafai ona misi le tatou polokalame le mafuta mai i le tatou TV Samoa, aemaise o la tuualalo ia o komeni feagai ma le tatou polokalame aua le faaleleia atili. Faatalofa atu i le susuga ia Letisio, ia o le faletua ia Ana Mauga, ia o le susuga ia Meia Vito, faatalofa atu TV Samoa. Tito Loua, faatalofa atu. Asenati Tuua, le faletua ia Asenati Tuua, ia faatalofa atu TV Samoa. The Man, Sam Johnny, malo le soifua manuia. Miti Soli, le susuga ia Miti Soli, faatalofa atu le tatou polokalame. O le faletua ia Josephine Leota, malo le soifua manuia. O The Man, Joe Brown, faatalofa atu. Sefo Niko, malo le soifua. Faletua ia Elena Robb, soifua manuia, faatalofa atu le tatou TV Samoa. Ailua Samu, malo le soifua mai Niu Sila, faatalofa atu. O le tina ia Marietta Emile, malo le soifua, le mafai ona misi le tatou polokalame. O le uso ia Toai Kaisa, ia e faatalofa atu le TV Samoa uso, malo le soifua manuia, faafetai mafuta mai. Hans Webster from New Australia, ia faatalofa atu le tatou TV Samoa. Faaluaau Fata, malo le soifua manuia le faletua, faatalofa atu le TV Samoa ia te oe, ia aemaise foi le uso ia Isimaeli Salevi, malo le soifua manuia. Laki Moafanua, malo le soifua. O tamaitai ia Ruth Adshead, faatalofa atu TV Samoa. Le faletua ia Siuga Atoe, faafetai mafuta mai. Faletua ia Fale, o le tuafafine ia Fale mai Ava, Matautia Faleata. Malo le soifua manuia faletua, malo foi ia te oe le tuafafine Tauatai. Faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia o Alexi Pitchman, faatalofa atu i le TV Samoa. Tau Sefo, manuia, manuia lenei aso, faatalofa atu i lau susuga Tau. Ia o Eli, Sa, Eli and Sarah, Sydney, Australia, faatalofa atu. O le uso ia Sa Somua ma le aiga i Australia, faatalofa atu le TV Samoa. Alexander Salevi, malo, malo le soifua, faatalofa atu. O le tamaitai ia Tausala Wolf Malauulu i Arizona, faatalofa atu TV Samoa. O le uso ia Aukinani, ia po o le afioga ia Maokalii ma le faletua ia Maria, faatalofa atu TV ia i totonu o Saileipa nei. Le uso ia Talai Ropati po o le tofa ia Tapuala Ropati, malo le soifua manuia. O le uso foi ia Tio Maiava, ia po o le afioga ia Moanutia Maiava ma le faletua, malo le soifua manuia. Ia, faafetai mafuta mai i le tatou polokalame i lenei aso. Ou te fiafia tele e faailoa atu i le mamalu o le tatou atunuu, o lea ua mafuta mai le tatou Malo faaaloalogia i lenei aso. Ia sa tau saili lava se avanoa, ia le afioga ia Vaimasanuu, ia po o sina auala iloa ai le tatou lalolagi atoa, ia i mea o tuugavaa ma leaga e i ai foi taleni. O lea foi ua latalata le teuila, ia e fia maua se avanoa e faasoa ai, ia aua tapenaga foi o le teuila, aemaise lava mea nei o tuuga fautasi, ia po o faaga a tama i le tai. Soifua manuia Sita, vaeane le suafa, ia faaigoa ia lou suafa e masani ai i le tatou atunuu. Faapai mai ia lo tatou atunuu, ia ona ta amata lea ma le agaga faaaloalo. Ia, soifua manuia foi i lau Afioga Tuilaepa. E mo lenei foi avanoa e faatalatalanoa ai i mataupu o e fia talatalanoa ai aua le polokalame o le i lau leitio o San Diego. Ia malo lava le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga, ia ae faapea foi i le atunuu o lo o faafogafoga mai po o maimoa mai foi i lenei polokalame taua mai itu eseese o le lalolagi, ia faatalofa atu i le loto maualalo. Ia, I hope o la e enjoy uma ia whatever time of day, po o le a le taimi o le aso i atunuu mamao o outou maimoa mai ai, ia talofa lava. Malo faafetai, ua faafofoga le atunuu ua e faapai foi, ia aua le mamalu o Samoa. Sa amata mai si tasi i fai atu sau fesili ona o tulaga foi lea i le fua lea na tea nei, ese le manaia ma le matagofie o tuuga fautasi, a o tai ai i le vaega lea, ou te fia toe oo i tua ona o le matagofie o le tapenaga. Ae mafua le fesili, leaga o lea ua, lea sa manumalo le sao o Liumalu o le Malo. A o oe lea, o lau Afioga lea sa faatautaia le sa i le uiga o lau faamatalaga, o lea sa e faia aoga ma faiaoga i le vaa ma e fesoasoani foi. E fou foi le kapiteni o le auvaa a le Malo. A o lau fesoasoani ma le faasoa, ia lea na iu ai i le manuia vaeane le na latou maua le tulaga muamua. Sau faasoa i lea vaega Sita ma le agaga faaaloalo, vaega i suafa. Ia o le o na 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 foi nei na na pei na na call mai ia le ofisa o leoleo po o le malu o malo e fia maua se fesoasoani i le koleniina o le latou sa. Ae o lea la a lea ou te le o iloa o la la o la e alu le vaa e la e la ave e le malu o malo ia le sa o le Don Bosco. Ona o foi o le Don Bosco lea na feagai ma le polokalame ma le poloketi tele lava a le Malo i le fausiaina o faletalimalo, fale Samoa, ia oo atu i le tutoatasi ua uma ia fale Samoa uma ia i luga i le sea wall i Mulinuu. So e pei o le mea la lena na pisi ai lava le aoga a Don Bosco, e le i alu ai foi la faapea e le i faia ai se vaa ona o la ua uma le aoga e fai le poloketi lea mo le Malo. Ia ae maua mai loa le tala i leoleo, o lea e fia ave e latou le sa o le Don Bosco e fai ai foi ma le latou koleniga, ae fai ai foi ma le latou faailoa foi lea i le campaign o le Say No to Drugs, po o le ia taofiina lea o fualaau faasaina i inei i le atunuu, ona ua fai lava sina tele o le o fualaau faasaina i inei. Ia, ona ou fesili loa lea i ai pe ua fia ni aso na fai ai latou ia toleniga la lea a le auvaa. Ae fai mai pe na o le tasi lava le vaiaso la na i ai i luga o le sami a ua... Ia o latou loa matamata ai. A o la e ua i luga o le sami o la e fai latou koleniga. Ia, talofa ia i nai tama. Ia, ua, ia pei o le alu foi lea a le atoloa foi nei e alu faapenei uma ia foe. Ona o le toatele lava o le malu o Samoa. I stand corrected, e le na o le malu o Samoa na i ai i luga o le sa. O le afa o le auvaa, e 30 ia tama mai le, i le a foi nei, Samoa Fire Services. Ia, ae e 30 mai le malu o Malo, aua o lea e piilua lava ia ministries ia i Apia. O le mea lea e i ai le Fuimu, ia ma Leoleo. So o le latou la combined team la lea o le a foi o Fuimu, ia ma Leoleo lea na fai ai le combination lea. Ia le au tuufaatasi. Ae tau lava la pei lava o le malu o Malo, pei ua alu lava i lalo o le igoa o le malu o Malo, ia le ona o latou uma o malu o le Malo, aua o le ofisa foi lea e tali ai ia ni faalavelave faafuasei, o ni mu e tupu mai po o ambulance, mea uma lava lea, lea e fai i le Samoa Fire Services. So o le combination team la lea. Ia, ae i ai la nai pe toatasi lava ia le a foi, le sui mai i le FESA, po o le fire, sa i ai i luga o lau auvaa a leoleo i le 2002. Aua foi na ou kolenia ia leoleo, le National Police Force, i le 2002, 2003 ma le 2004. ia leoleo. So e i ai la lou connection ia i leoleo, ona lava o nei lava mea o fautasi. Lea la ua ala ai ona toe o mai loa mananao, e a pe a ou alu atu se i ao le, ia le latou, ia le au la lea, le combination team. Ia e matuai fou uma. E na o le toaiva lava tama e sa alo isi i le tolotolo, e toatasi na alo i le tolotolo Tamauli, o isi na alo i le telefoni o Vainuu, ia o isi na alo i le i Lauau i le Segavao Don Bosco, na o le toaiva latou e iloa alo. A o le toatele lava o le 60 i le 70, ia e fou uma. E oo foi la i le kapiteni, aua na aumai lava le sui mai leoleo, aumai foi le sui mai le i le Fuimu, na fai loa lea i le filifiliga a Komesina e toalua, po o ai le a kapiteni. Na mananao e fai e au, fai atu leai. E fai mai e outou ia le faaiuga, ia na iloa ai lava lea o lea na fai e outou ia le faaiuga po o ai e kapiteni. Pau lava le mea au e fai, na matuai ao le kapiteni ma ia mea e tatau ona fai, metotia uma e tatau ona fai i le tagata e kapiteni, kapitenia le vaa. Ia, pei o le mea lena lea na sau ai lava, ae na le o Aperila i le ogatonutonu o Aperila na amata ai le matou koleniga. Ia ona sau ai lea lea i le tutoatasi i le ia Mati, ia Iuni. Ia e le i umi lava la se koleniga a lenei auvaa e fou. Aua o le tele lava o auvaa e i le matou lava koleniga pe a fai loa le polokalame o matou koleniga i Don Bosco, ou te amata mai lava koleniga e ae loa le aoga ia Ianuari, faaiuga o Ianuari, o i ina lava i le amataga o Fepuali e maua ai loa ia le e fesili loa i ai i tamaiti aoga o ai se fia e fia omai e koleni i luga o le sa e sauni ai mo le tutoatasi. Ia e maua lava le lisi ia Fepuari mai le matou au i Don Bosco ma amatamata mai ai na koleni. A ua fai lava sina puupuu o le taimi na koleni ai ia le malu o Samoa. Ia, a ona la, ua tuu atu loa i ai ma le lui foi la lea, ona la o le Minisita o Leoleo ma le Minisita o Fuimu, ia o le Afioga i le Palemia. Ia, ua fai atu loa i ai ia Komesina nei e toalua, o lea e tatau na lelei le tulaga o le sa, ona o le tutoatasi, a o le Palemia o le a foi, o le Minisita lea o foi nei o Matagaluega ia. Ia, e pei la o le isi mea la lena ua fire up ai nei tama. Ia, ae faapea foi la i le mea lea o le say no to drugs. Pei o le tele ia o le feau na aumai ai i lena campaign atoa mai ia Aperila e tau mai ai i le tutoatasi. Ia, tuu mai ia ma au galuega ae ua alu loa e matuai fai faalelei ia le au ia maua se tulaga ona e fou uma. Fou le kapiteni, toe fou le auvaa. Malo faafetai. O lea ua e faasoa i le vaega lea. Ia, e na o le toaiva tagata na alo muamua i le vaa. Ia. Ae faafetai, o le o lau taleni ma le faasoaina o le taleni, o lea ua mafua ai le tapenaga a le vaa ma na iu manuia. A o lau fesili, o lea foi sa e oo i Toamua i le Littorina. Ia. Pe ua e tau faaauau ea ua le avea foi se avanoa e ao ai le Littorina pe na o le malu o le Malo, lea na, o le a sau silasila i le feaga ia na fai i le fua? I le, o i lau experience i le manaia o le taaloga. Ia, lau Afioga Tuilaepa, o lau connection i o i Toamua, ona na o mai, na ala ona ou alu ou te alu i Toamua, lea na maua mai ai lou ata ua faapea loa tagata o au lea ua au le kapiteni ia Toamua. E le mafai, ona o au, e leai ma so'u piitaga i Toamua. Ma e i ai lava au tapu, ona o au foi lava o le kapiteni ua leva ona ou tautai i luga o nei mea o sa, ae i ai lava tapu i luga o sa. I la'u lava talitonuga i le mea lava na ou ola mai ai, e le mafai ona ou alu kapiteni i se sa o se nuu e leai so'u piitaga i ai. Ona e i ai mea e i ai lava mea e maua mai ai. Ia, ae o lou piitaga, ae o le mea, o lou au connection i ai i Toamua, ona o le tausaga 2018, 2018, e le i alu ai le matou sa lea o le Segavao Don Bosco i le tuuga o le teuila i lena tausaga. Na iloa loa e Toamua e le o alu lau vaa, ua te i lava tutu mai uma ia matai e toaono, toaono matai tutu mai i lou fale i Itulaele i le taeao. O fea, o fea a tou o i ai? Ae la e o mai ai la ia le isi o tei, aua e i ai le isi o tei e matai mai o i Amaile, ae nofo i le teine Toamua. Lea la e malo ai i Toamua. E o mai la ma lena, ma Faagalu, ia ma isi matai o Ale ma, you know, i, fai mai faamolemole lava ma se nuu. E moi lava e le o alu lau sa. Ia, e le o alu lou sa leaga lea e tele ia, e le foi i le poloketi a le aoga lea e fai. Ma e a foi nei, ae o mai loa e o i tauga mua le tou vaa. Fai mai, ae sau ai ma le isi mea, faamolemole lava la, e pe sau se i ao le matou vaa. Ia o lena la na ou alu ai loa i Toamua, e ao le latou sa i le faiga aua o le tausaga lena i le teuila i le tausaga lena, na faataga ai foi e Sipuni. Ia, e te iloa la Tuilaepa, o le vaa lenei o le Litorina, e matuai lelei lava o le alu i le foe Sipuni. Ae sau loa i le foe Samoa, e, cause it was made for, leaga o le vaa na fai e le tamaloa palagi mai o i Norway, ia le vaa lea o le Litorina. So na fai uma lava mo foe Sipuni. Rosita, are you there? Musae mai lava le mamalu o si o tatou atunuu, tau faaletonu mai Samoa i le afioga ia Vaimasanuu ma le, ia, ona e le iloa po o le tau po o le, ia, ae onosai mai lava faamolemole, saili pea se avanoa e. Ia, o lea ua lusi atu le tatou connection ma le afioga ia Vaimasanuu. Masalo e toe taumafai mai se taimi. Faafetai tele le mafuta mai. Fai se malologa le isi tua. We'll be right back. Ia, leaga o lea sa motu faafuasei le tafaasoa Sita ma le agaga faaaloalo. Besides that, you look amazing. Yeah, malo lava. Faafetai ai lau afioga. Ia, o le koleni ia. O le a aumai i luma le fesili. O le a se tapenaga lea la i ai nei? O tapena foi le vaa o mo le teuila. O le a la se tapenaga lea ua i ai nei mo le teuila lea e olioli mai? Po o e oso foi le vaa a le Malo? Ia, ua la foi ua tapena le, e le o tuumamaina foi e le Litorina le faamoemoe lea. Ioe. Ia, Ia, ma le aviivii. O le a se tapenaga, ma le agaga faaaloalo, o le a sau silasila Ia, foi i vaa uma ma kapeteni ma le latou tapenaga aua le faamoemoe o le teuila. Ia, faafetai mo le fesili, Tuilaepa. O le malu o Samoa e le tausinio i le teuila, po o le, ia ua sui le igoa, ua faaigoa o le Measina Festival. What's it called? Measina. Measina, oh, oh. Ia, Measina Festival, e le o toe faaigoaina o le teuila. Ia, e pei o le mea lena lea ua sui foi i lenei tausaga. Manaia, manaia le. Ia. O le, ia e le tausinio le malu o Samoa ona o le o latou tiute foi ia faaleoleo po o e faapena foi ai i le Ofisa o Fuimu. Pei lava na o le tutoatasi lava lea na mananao e fai ai le latou campaign lea i le Say No to Drugs. Ia, ma e le o alu foi la le, e le o alu foi la le matou aoga o Don Bosco. Oh. Yeah. Ona o, ia, o, ona o lea foi ua, you know, o le pule aoga o le aoga o Don Bosco ua foi nei, ia, o lea e fai nei lona falalausiga i le vaiaso nei. So, yeah, ua le fetaui lava, e tele foi lava ia ma poloketi foi a le aoga. So ua le afioga foi ia Tupai Sua Mane, lea sa pule i pule aoga i Don Bosco i Alafua. Ia ua e talofa i ai. Ua le i ai foi i nei, ia, o ia lava lea sa faafoeina le aoga talu na aluese ia le isi foi pule aoga na i ai muamua. Ia, ma o lea e faapea e fai taeao ia lona. Anyway, yeah. So a o Sa ala ua na ma talanoa ma le a foi ma le afioga foi ia Fanaia i le Ofisa o Turisi, ua o la ona e oo mai loa i tuuga o le teuila, tuuga o le measina. Ia o le Ofisa o Turisi e faatautaia ia tuuga fautasi. A o a faapea e fai i le ia tuuga fautasi i le a foi nei tutoatasi, ia e faatautaia e le Ofisa o Leoleo. So ona ou fesili lea ia Fanaia pe fia ni sa ua faaulu i lenei tausaga mo le Measina Festival. E fai mai la o lea ua faaulu mai ia vaa e 6 vaa. Ia o la e, o le telefoni o le Vainuu mai Manono, mai Faleu Manono, ia faapea le Tavaesina mai Salua Manono. Ia o le sa foi o le afioaga o Apia, lea foi ua i luga o le sami. Ia ma le Litorina ma le aviivii mai Lower Lalafaga i Toamua, Toamua Tai ma Toamua Uta. Ia ma le Tolotolo Tamauli. Ia o vaa na e 6 ia ua faaulu nei mo le tuuga ia Setema. Ae e le o tausinio foi la le vaa lea, le vaa fou lena na umusa ma foi nei ma tuu muamua lava i le tutoatasi talu ai. Le vaa foi lea o le tausala o le Vasaloloa, lea sa e sau mai foi i Manono, i Salua Manono. Ona o la e i fafo ia le kapiteni. Ia o vaa na e 6 ia ua foi nei e le iloa pe i ai nisi vaa o tau faaulu mai ae le i oo ia Setema. A o vaa na e 6. Malo faafetai, o lea ua maua atu le vaega. O lau fesili, o le vaa lea sa faaaoga e le Malo, o le vaa lea a Don Bosco, o le owner e le aoga, a? Pe sa na ona faaaoga e le Malo, a? Ia, ma na faaaoga e le Malo, ae o le vaa latou ia o le vaa a le aoga. Ia le vaa lea, o le vaa lea, o le vaa lona 4 lea a le aoga. Ua o le vaa muamua na ou avea i o i Don Bosco na amata mai ai le matou paaga ma lenei aoga, ona o le atinaeina foi o le aoga o Don Bosco. Na ou avea ai le fautasi i o i le 2005, o le Segavao 2. So e faaigoa la o le Segavao Don Bosco, Segavao 2 Don Bosco. Ia, fai loa lea o le isi matou sa i le tuuga o le 50 tausaga i le 2012, lea na i ai le Segavao 3. Lea foi la na mua foi ai i le tuuga lea o le 50. Ia, ona ua toatele, tele ia tamaiti e mananao e o i luga o lenei mea o le fautasi. Ia faatau loa e foi e le aoga ia le sa la o Samoa mai i Lepea. Lepea. Ia, lea la i ai nei le sa lea. So e ia le alo, a. Ia. Ia, ua leva ona alo i Lepea e le se Malo. Vaeane a le, a lea ua alo e tamaiti aoga, malo faafetai. O lau fesili mulimuli, ou te iloa na e te pisi. O lau lava kalegi lea. Once you have it, you have it. Once you got it, you got it. O lau fesili. Faafetai. E te le, e le o toe i ai sou, I mean, you look amazing, i le ikaika le lou soifua. E le o toe i ai sou lagona foi lea e te toe alu e toe tauva, compete, i le tuuga fautasi. Ma le agaga faaaloalo. Pei lava ona fai atu e le i taitai lava lou soifua, na lava e, ia, e, pe o le a sou finagalo, e, e Ia, o lea e, e a foi nei, Ia, e i ai lava le faapea o le tausaga fou e toe amata ai foi ona ou toe tu i luga o le sami. Ia, yeah, yeah. Ae a foi nei, ona o le tele foi ia o ia, o tuatuanoo foi i lenei tausaga. Ia, ma o isi tausaga e leai ni tuuga vaa na faia. Aua e tele lava tausaga e matuai misi uma lava tuuga fautasi. Ia, a o lea la faatoa toe amata mai i lenei tausaga. Aua o le isi tuuga vaa lea sa fai i le 2023, i le 60. Ia, a o Palemia ia Fiame. Ia, toe gata mai ai lea i ina. Ia, lea foi la faatoa toe fai i lenei foi tausaga i le 2026. Ia le tutoatasi. Ia, tele lava tausaga ua misi ai nei mea o tuuga vaa. Ae mea ia faagatama i le tai i le fautasi. So, yeah. Tausaga fou la. Malo. Look forward, look forward to it. Ia, o ke iloa foi e toatele le mamalu o le atunuu o lea ua faafofoga i lau tali nei. Ia, o lea ua look forward foi la le mo tausaga fou. Ia, ona i lea, then I have another question. E lea ua e faasoa le mea lea. O ai la lea la a, who's the lucky vaa o lea la e tautua Ia, o le mea la lena e le tauina atu, e le tauina atu i lau afioga. Pau lava le mea, pei o ai foi le isi mea lea na e fia manao e po i ai nisi issues e fia faasoa ai. O, e pei o le o la ita mea moemiti i ai, ina ia ia faia pea i tausaga uma nei ia tuuga vaa, ia, aemaise ai fautasi. Ma ou te manao lava ia involve i ai ia tatou whanau la e nofo i fafo. Ia, ia. Ia. Mo'i lava. Ia ua mai ua e ota, o le toatele, e toatele la i ina i Amerika, o i Niu Sila, o Australia, so o se mea lava ua tumutumu ai a tatou whanau. Ma e toate, e ala ona fai lau, lau, o te faasoa atu ai lau afioga, ona o le toatele, e private message mai, e message mai ia au. Se faamolemole a Skipper po o afea e fai ai ni tuuga e mafai ona matou o atu e matou te tausinio ai. Ia. Ia ua faapea loa laia, mea na lea na ou lui atu ai ia oe i ta talanoaga muamua. Ia. Ese le manaia ae fai mai foi se sa mai i San Diego. Ia, absolutely. Ioe, a le o lena e fai e outou, faatupe e outou le sa e po i nei, ae na o le tou omai lava faaaoga le sa, ae na e tou koleni mai i ina. Foi nei e manaia ai foi ia le preparation e ia iloa ai foi ia tatou whanau o la i fafo. Ua fia mananao e omai i luga o nei mea o fautasi aua e Tuilaepa e na o le pau lava lenei o le atunuu i le lalolagi e i ai nei mea o tau o fautasi. Ah, it's very unique to us. Ia ua e vaai oe i Tutuila, o le matuai lauiloa. You know, it's like a real pride, you know, when it comes to longboat, mo mea nei o fautasi, o le matuai all out a Tutuila ma Manua i nei mea o fautasi. E faapena foi la i nei ia tatou, a ia toe faaolaola mai ma faataua ai foi ia le ia le a foi lenei o tatou whanau mai fafo. Pei la o le mea lena lea ou te tilotilo agai i ai mo le lumanai. E i ai nisi e mafai ona sao mai i totonu o se au o te ma le isi mea, ou te manao e fai ia lau aoga ia matuai ao ai ia, ia e o lo o fia kapeteni. Mo'i lava. Ia. Ia, ua le soifuaga e le tumau, e seasea maua avanoa faapenei. E tatau ona take advantage ia tupulaga manu o le maua le avanoa, o lea foi e te soifua mai. Ia, le gata i lau Afioga, ia aemaise foi le toatele foi o nai tama ua matutua foi i le kapeteni i Gova ma tulaga faapena. Pei la e toe foi la i lau faamatalaga i le kapeteni lea o foi o le Afioga ia Suao, leoleo, lea sa filifilia foi e le latou e Komesina e toalua, o ia o le a faatautaia le vaa. Ia, ou fai atu loa ia Suao, o au e le nanaina se mea. O metotia uma a Vaimasanuu si Tamatel, lea e fai i luga o le sa, e avatu uma lava ia te oe. Ae pau lava le mea ou te manao ai, ia e faalogo lelei, matuai maitau ma tuufau i lou mafaufau, fika mai uma le faiga o le strategy lea ou te fai atu ai. Ia, e ese lava le koleniga o le au, Ese taimi e fai ai le koleniga o le kapiteni, ma te o i luga o le sa ma gaga o i luga o vaafi, tilotilo i le mea e sau ai le vaa, faasino uma i ai mea e tatau ona tilotilo i ai i taimi uma o le tuuga. Mea e i ai ia le gutu o le ava, po o fea lava mea i luga o le aau o la e sui mai ai le sau o le au. O mea uma na e tatau ona maioio lelei ma e study lelei. E oo foi la i le sau i le mea e tini mai i ai le tuuga, o fea le mea e faatu agai i ai lou taumua. Ona o le matafaioi lava latou a le tautai, ia sao lelei le laina e te alu ai, o le lelei foi lena o le faasoaina o le malosi o lau auvaa. Aua a faapea e piopio solo le alu o lau fautasi, o le matua maumau lava o le taimi o le malosi o lau auvaa lea o le a alu nei i lau faafoeina o le sa. Aua o le tele o isi kapiteni lea ou te faasoa mama atu ai, ona o le taimi ua ou faatoa ou you know, aoga ai i lenei mea o le fautasi ou te alu tilotilo uma i videos, faalogologo. Ae o le tilotilo lava i le alu o le fautasi pe o fea le mea. O le isi, e amata mai le tuuga mai o i Fogaa i Faleula, ae faapea o la e tu i tai lona sa, ae sau lava, sau lava, sau lava agai i uta. Ia toe faasao loa la lea agai o i le solosolo i o i Mulinuu, a ua tele le taimi ua lusi ona o le lē sao o lana laina e alu ai i le mea e tau agai i le tini. So o mea uma lava ia, tele o metotia i lenei fia tausaga ua 27 ea tausaga o kapiteni. Ua faasoa uma i ai i Asuao, maua uma e tama. O le mea lea e lelei ai ona e faapena foi i le auvaa, ona o le fiafia foi lea e omai fai mai, sole, matua matou fia aooga alii ia Skipper. Fai atu, e o i lava i luga i i le mafaufau e fai ai. You know, because it's all strategy. Anything in, so se taaloga lava, o le strategy lava le mea e i ai, o lau tapenaga, o le strategy foi le mea lena. O le tapenaga o lau, o le crew, o le strategy foi lena, o le faiga o le faiga o meaai, mea uma. Ia o gatusa uma mea eseese uma e maua ai la le manumalo. Ia, ma le le palaai. Malo, faafetai. Faafetai Sita, o le vaega le suafa i le faasoa i lenei aso. Ia. Ia, ona o le tatou taimi, e faafetai foi i le faamanoina o taimi. Taua, ou te iloa e pisi tele lau Afioga ia i ina i Samoa ma le si o tatou atunuu. Ae faafetai tele lava le faamanoina o taimi o le tatou polokalame. Aumaia sau saunoaga mulimuli, ia sau tuualalo foi i alo ma fanau a le atunuu, ia ma faamavae mai i si o tatou atunuu, ia ona fai lea o se tatala mulimuli ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava i lau Afioga Tuilaepa. Ia, e momoli atu foi le, po o le a foi lava se gagana ua sala i lo outou faafofoga mai, malu ave i fale i lo outou finagalo. Ia, ona foi lava o le naunau foi lava o lenei, lenei tamaitai po o lenei foi tagata, ae alofa maia le Atua ia maua pea le soifua maloloina i aiga uma o salalau solo i so o se mea lava o lenei lalolagi ma o faafogafoga mai i lenei polokalame. Ia, aemaise i lau Afioga Tuilaepa. Ia, ia maua pea le soifua maloloina i lau Afioga ia mafai ai ona faatautaia pea lau polokalame e fesootai ai ia i na foi i le mea o e alaala ai, ia faapenei foi i si tatou atunuu o Samoa. Soifua ma ia manuia i lau Afioga, ia faapea foi le aumaimoa. Faafetai, faafetai. Ia, ua lelei, o lea ua faafofoga le tatou atunuu i le faasoa mai o le Afioga ia Vaimasanuu, ia o se tasi foi o faletua ua loa le soifua, ia i le faagatama i le tai. E le toe tau iloa le sega a le Tuimanua, ia i le taleni foi. A o le agaga faafetai ona o le mafuta mai i lenei aso. Pau lava o lea, talitonu o lea ua nofo le atunuu ma masalosalo ma tuufesili, ia, tali ia le tausaga fou se tali. Po o fea tonu. A o le agaga pito sili na, le agaga fiafia, o lea ua aumai le tali, o lea la e toe, ia, e oo e faa iila pea le taleni e aoga mo nai fanau ma ia aemaise le tupulaga faiae o si o tatou atunuu. Faafetai tele lava i le taleni faasoa, faafetai mo lenei taimi ua e faasoa ai. Ia faamalie foi ua faalavelave atu o fai au galuega, ia e tele lava lou pisi, ae faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame, tatou fesootai pea Ia, Ia, ua lelei. Ia manuia lava fuafuaga o totoe o lenei vaiaso, aemaise foi o faiva alofilima e feagai ma lau Afioga. Ia, alofa atu foi i le aiga ma nai ma le nofo a alo, ia aemaise foi si o tatou atunuu. Faafetai tele Lamatanuu, ae mo lenei taimi, Ia. pe a faamavae, faasoifua ia, faafetai. Faafetai. Is cooking. O lea foi ua mafuta mai le sui masani o le tatou TV Samoa, le Afioga ia Taulapapa, ia aua foi lau faafofoga i lenei aso i mea o tutupu, faasoa foi ia i ni tala o mea o tupu mai i Samoa. Faatalofa atu ma le agaga fiafia Taulapapa i lenei foi vaega o le aso. Malo le soifua manuia vaeane le suafa. Ia faafeiloai maia lo tatou atunuu, tala mai faasolo ai ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Faatonu o le TV Samoa mai San Diego, i Amerika nei, lau Susuga Tuilaepa Laalafoga, ia aemaise foi o le Afioga ia Aumua, lo oulua vaa seelua. Ia, avea ia lenei taimi e avatu le faatulima e faatalofa atu i lau faafofoga Samoa, fea lava itu e fa o lenei lalolagi o lo outou maimoa mai ai, ia, talofa, talofa, talofa lava, a fua mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia le gata i lea o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, matou te avatu i lenei itula le agaga o le faatalofa, ia, ona o le taimi ma le polokalame faatulagaina, ia, o le ala lea, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i lenei itula. Ia, ma le faaaloalo i lau Afioga i le Faatonu. Malo faafetai, taula o lea ua faafofoga le atunuu, manatu o le a tatala mai faasolo, ona o le O le, e maua i luga o le social media le taufaaleaga, tele o le taufaaleaga nei i ai nei. Le gata i le lagolago a le SAB, lagolago a le HRPP, ia a o tatou foi vaega a le HRPP, a le FAST. O le a se finagalo i lenei mau, ua le maua se toa o le atunuu, ua taitaiga sese le atunuu i lenei mau mea sese. Aemaise o finagalo, taula po o le a sou Faafetai mo le faafesili lau Afioga i le Faatonu. Ioe, e moni lava au, ona o lenei vaitau ua le iloga le tulaga e pei ona matauina, ona o le Vaega Faaupufai e pei ona lalago nei i lenei itula ma lenei vaitau. Ia, e pei o le mea lava lea ua sau ai ia le HRPP ia, ia, o le taufaaleaga, ma lea lava upu e aumai, o le pepelo. Ioe, se i tulou lau faafofogaaga Samoa, e lagona lava ia le faanoanoa, pei ona avatu i lenei auaunaga, leai, o le taulogologo, ia ae le gata foi i lea, ia o upu e masani ai, o mea ua tutupu, o le a tutupu ma ua tutupu. O lea ua outou faafofoga Samoa ma maimoa, e le o toe na matelaina i aso uma, mai lava le polokalame i le taeao seia po, o le taufaaleaga. Ioe, uma atu ia le susuga ia, ia tatou o ia o sailele, taatia ia le paia o suafa o aiga, leaga ae tatou o, sau latou sailele ia polokalame, o le taufaaleaga, e muamua le pepelo. Lau lava le pepelo o le faigamalo, fai mai e leai se mea o tupu. Ioe, na o le a ma le a ma le a, ua tuai faasoloatoa. Ioe, aumai laia lea ua oo i i vaega foi ia o itumalo, fono faavae, fai mai ua ua alu ai ma le upu fai mai ua pule i tupe. Gaoi, o le mea lea ua i ai, e oo lava ina i faamasinoga ma mea uma, ua le iloga se mea e le mafai ona toe maua. Vaai, o tatou o le atunuu lenei, o le atunuu o Samoa, o tagatanuu Samoa, o latou e onaina le atunuu. Ioe, o tatou e lelei ai le atunuu, o le pule a le atunuu, e le o faapea o latou ia ua se i tulou lau Afioga i le alii Palemia ma le mamalu o lau Kapeneta ma i latou uma o sui, e le i tofia outou e nisi, na tofia e le atunuu. O upu o le pese, Tofia e le Atua, ia, ia matai. A o le mea lea ua i ai tatou Samoa, sole, ua le iloga le mea e tofia atu e o e soa le pule, fai faalelei, e le o se Malo Papua, e le o se Malo mai se isi atunuu, o le Malo o Samoa, o tagatanuu Samoa, o tatou e faia le atunuu, o tatou foi e ona le atunuu. Ae afai o le faiga lea, o lona uiga e afua mai pei ona fai atu foi i le isi polokalame, e pei o le mea lea ua tilotilo i ai tatou, ua vaai masei lava. Ioe, na muamua lea lau le pepelo, sau ai ma le le faataunuuina, a le faataunuu vaai ai lea ua alu le miliona. A le faataunuuina vaai ai ua tofu maketi uma luma mai ai i le isi itu o Upolu e tau i le isi itu faapena Savaii, ua tofu maketi uma luma o aiga. Aisea? A le uilipaelo, le uilipaelo lea sa inoino i ai ma le oso ma le a, a lea ua faigofie, ua uma le amo, ua uma na amo mai ia meamata e ave i le maketi. Ae a? Ua tosotoso mai le uilipaelo e i ai talo, o taamu ma aumai loa i luma o le fale, fai ai, faatau ai. O le a la le mea lea ua fai e tagata? E sau lava le solo i o, afe tu i lea maketi, e le gata i na, o mea taulima. Ioe, mea lea e iloa ai, ua ola, ua manuia le poloketi sa taumafai i ai. A lea lava e tuuaia, tuuaia. E le o se pei ona saunoa ia le, se i tulou le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ia, ae tatou o ia e talanoa i ai, ia lea ua tea. Ioe, se i tulou. E a? E le o se nofoa a ia le nofoa lea e nofo ai. O le nofoa a le atunuu. A o le a le mea lea ua fai nei? Sole, ua fai ma tala su i ai. So o se polokalame lava e sau ai, lea faatoa uma nei ona matamata atu i le live lea na sau nei a Toeaina, a Tuilaepa. Ua le iloga le mea e faasasolo ai. Fai mai o le a alu e su lau susuga a le Laauli a le Malietoa. Aua le popole, le pola e motu i tua. A su foi, faitalia, la e fai atu, fesili a le au media lea fai mai, o ai la e totogia? Totogi a tagata, fai mai, totogi a tagata pe afai e sese, sole. Ia o le a tou o la e fai su, a faafefea ona fai le atunuu? O le tou manatu ea ua na o outou le atunuu. Aua tou te vaai maualalo i le tofa ma le faautautaga. Lea foi lava lea sau nei fai mai a ma tele mea ua molia ai fai mai o a ma o lea foi e avatu nei. Lea la na toe lavea ai lava nei i le isi fesili a lana tama lele. Lea na avatu nei i lana polokalame lea faatoa uma nei ona ou matamata ai. Na ala ona ou matamata, se i ou vaai po ua sui. Sole, ua le faateleina sole le ita o le toeaina. Ioe, lea fai mai, leai, aua, aua, na e sese lau fesili. A, fesili la i mea ia, ona o le tuuaiga faapea o lea ua fai atu le fesili a le isi tamaitai lea, o le atalii o le Minisita o tamaitai ea lea faapea o la e failautusi. Ae fai mai le toeaina e leai, e le lavea ai ia lona atalii foi lea lea na i ai. Ae fai mai le toeaina nei, e leai, o le mea lena e fai qualification. Ui, a, ua toe tautau la ea? Ua toe afaina la ea lou finagalo? A o le mea na e faia, o ai na faatua uma mea ia tupu mai nei? Lea la ua e faasaga nei ia Laauli, ma e fai mai o tofiga ma, ae a le tofiga o Akila lea na i ai? Ta le ulu o le leoleo po, koko, a, ana ta la maliu ia, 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 a le a la le mea na le fai ai se faaiuga? A le faaiuga na i ai o policies a le Malo faavae, so o se taimi a ta ai, e 5, 7 tausaga falepuipui, tea ma le galuega. Ae a, na ave tai, na ave Tuilaepa toe fai le fono. E a, iloilo, manumalo le Palemene, e a, e iloa na malo ia sui, a la na toe a, na faamagalo. Ia, o le a la le sao i lau susuga Sailele? E sao la lea mea? E tuli atu i i e tatau ona alu e tuli le faasalaga ma aumai le iuga a le faamasinoga, ae ave i o fai le faaiuga a le Palemene e leai, e leai e tatau ona toe alu. Aua e sao ia, e ta le ulu ma mea, mea lena e tatau ona silasila totoa i ai. Tele mea. O a nei la Tulafono, lea na e oso nei e fai le common law. O lau susuga toe open ina. Aisea le mea Tuilaepa na e open ina ai le mea lea? Na e open ina le mea lea. Aisea? Ina ia saisaitia ai i latou e tau faaleaga. Lea na afua ai ona lavea mai ia king, ia, ia si tama faipopo. sau ai ia Vaa ma lona faletua, sau ai ia ifo i si tama lea o lea i Savaii o tama o le eleele ea, lea e sau ai, ma le toatele. A o ai na faia? O lau susuga. O pauga le isi lea na tu. A o lau susuga na e suiga, a o a le a tofiga sa ia te oe? Palemia. O oe o le taiulu o le Malo. Ae a le vaitau lenei? O e faalogo o su e Laauli se isi. O e faalogo ua ave e Laauli se isi i le faamasinoga tau faaleaga ma... Na ona taumafai o Laauli e teuteu. Taumafai e susuga i le Laauli e le Malietoa ia faatoafilemu. Faafetai lava na avatu le isi matou polokalame ua leva na ou avatua ai, o le vaitau ia le 1960, na amata mai le 2AP. Na uma laia lea, sosoo loa ma le nusipepa lea o Savalu, I think it's 1970, na amata ai ona establish. O le nusipepa la lea, na ala ona fai faapitoa e le Ofisa o le Palemia e ave uma i ai mataupu tau le Malo. So o se mataupu e pasia e Malo tuu i i. Na aumai laia lea o le sa, e tau o le savali. Na ala ona faaigoaina o le savali, ona ina ia ave ia tofu le nuu e alu ai le savali. O le uiga lena. Ave laia lea o le savali, sa tufa i i le eleele fou, le fale tele sa i ai i Fale Samoa, o i ina sa fai ai le fono, e tasi lava le tofiga sa i ai itumalo ma alaalafaga. A o lea e te saunoa mai fai mai ua talepe e Laauli ia alii ma faipule, leai, o oe. Ana ua e nofo ma fai a, ua fai le alii o, ua leai se pulenuu. Ae a? Lea ua e tofia, ua e tofi fai mai o le o sui, sui o alii, o sui o tamaitai. Ioe, lea ua fai, a ua le toe i ai ni pulenuu. Na o faalagi lava o pulenuu, a lea ua toalua sui, a o ai na tofia? O le tou vaitaimi. Ioe, aua le alo i mea ia, o lea ua tau sao atu, o le vaitaimi o le HRPP. Mea lea ua ala ai ona taumafai e toe avatu mea ia, ina ia malamalama Samoa, aua ne i faavaleaina i tatou. O le savali la, sa aumai tufa i pulenuu uma, na o laia lea o nai pulenuu, e pau lava le mea na totogi i na vaitau i nai pulenuu, o le alauni, na o le $10 lava. Ioe, sa ave e fai ai, na o le pau lena o le mea na ave ai. Pei o se pasese e o ai nai toeaiina ma omai, ae na o pulenuu lava. Na o lea ma savali, o savali e o atu tufa agai i tama ma tina matutua e faitau ai i mea o lea e tutupu. Aua foi e le mafai ona i ai pei o lenei vaitau ua tele le, ua tele le, tulou, ua open tele ia le vaitau nei i le technology ua maua uma mea uma. A o lena vaitau, e tufa le savali. E leai se e leai se mafutaga faapea e omai le media e talanoa ma a ma a. O le mea foi lea na tupu i le media, o le susuga foi, lau susuga Sailele na faia. O lau tusi lea, o oe na faia le lutala, o le Palemia. Taimi ma le Palemia. Ioe, na aumai lea lea o media, omai lea talanoa ma oe. Na e vaai atu loa ua fai le media a le EFKS se i tulou le Ekalesia, lea na taumafai mai ina ia tau lea na oo i ai le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia ma le susuga foi ia Tapuala. O laua ia na tau aumaia le soa a le pule e tau talitali mai ai, ae leai se tau faaleaga. Leai ma se tau faaleaga. Aumai le mea e manatu ina ia faufau ai le faigamalo. Aisea? Leaga e leai se itu e agaia le faigamalo. Ia malamalama Samoa, o le HRPP lava na tutu mai e 40 tausaga. O le toilalo popo la lea na i ai ma faiaina, lea la ua matua lui ai lava le toeaina. O le lui la, ua tau faaleaga, ua lau le pepelo. Ia, o le mea lea e avatu, se i tulou lau susuga i le Faatonu, lau Afioga i le Faatonu, se i aumai lava se kilipi pe a faapea o e silafia Sailele, o i ai se kilipi na saunoa ai le Laauli, susuga Laauli a le Malietoa ma tuuaiina oe na e faataua fanua. Lea e te tuuai ai lava Laauli a le Malietoa fai mai ua faatau fanua Samoa, ua fai mai Laauli o oe o lea e i ai ou fale i Amerika ma fea ma fea. Se i aumai lava se mea ma se pine faamau ma se mea e te lui ai. Lea ua avatu le tala sao lava. Leaga lea ua e fai mai nei o le a e alu e a ma a, ma e fai saunoaga ia e te taumafai ai e pupugi ai le mea sa i ai. Afai la na sala Akila ma tulaga na i ai i lena vaitau, o le a la le mea na le alu ai Akila e tali le fa? A o ai na sefea? Na sefe oe. Ioe. Se aua tatou te alo i le ata o le laau. Lea foi la ua oo mai i le taimi nei lea ua tutupu mai faalavelave, tulai mai le maliu lea na i ai o le tama lea, lea lava e faasolo. Manatua ia malamalama Samoa, o le mea lea na, lea na tupu ai le case lea na fai nei ia Laauli ma Fepuleai ma i latou. E le o se case o le hit and run. O le case na ala na fai, ua fai e le Ofisa o Leoleo ma taumafai ina ia, o le taufaaleaga. Ioe, ua fai mai ua nana o molimau e pepelo. E le i faapea ua fai se case ina ia suesue ai po o le a tonu lava le mea lea o le hit and run. Lea la ua uma nei ua leai se mea o faamaonia, a lea lava lo o vivili lava, limogi, sau ai ma se e le tatou te le toe mafai ona nana ni mea leaga o lea ua alu i luga o le, i luga o le media, ua alu i luga. Ioe, afai la ua tatou mananao e faaali le mea moni, ola, oe su, ioe, oe fai le case. E le popole i ai le susuga Laauli a le Malietoa. Leaga e a? O le tagata ua tapena e le Atua. Ioe, moni lava. E le matou te le o faapea ua matou faapea matou te au i se Laauli a le Malietoa. Leai, leaga ua silafia e le Atua ua matua oi Samoa. Ua leva ona oi i Samoa. A o le a le mea lea ua i ai nei? A lea ua aeae. E fai atu foi 150 ae tou fai mai, e le o alu totonu o le paketi, e le o alu i totonu. A o le a le mea e ala ai ona saunoa ia Sailele fai mai, faaaoga common sense ma tusi i luga o le mea lea. Fai mai faaaoga common sense. O le a la le common sense lea na fai? A lea ua faaaoga le tofa susuga i le ma le Kapeneta, o a e fai? O a e faatino se mea e amata ai aoga? Ae a? Vaai la le mea o lo o ua i ai nei le faamanuiaga. Tou te fiu e saili se pito o se mea e tasi. Lea ua tau atu lau susuga Sailele, tou te fiu e saili. E leai ma se mea e afaina ai le susuga a Laaulialemalietoa. O le pine, na tou avea nei lava le susuga a Laaulialemalietoa, 300+ moliaga. O le a le mea na fai i le faamasinoga? Na ato i fafo i le faamasinoga. Uma, lea foi ua toe avea i le isi mea lea na tupu atu nei, ato i fafo i le faamasinoga. O le uiga la lena ua ala ai ona avatu la se tuualalo e pei ona e faafesili, ua le iloga po o fea. A, feosoi mai le vaega, se i tulou lava ia le Sao Faapito, ia Fiame. O so mai, e lea foi ua sau Fiame ia manao e au faatasi ma Tuilaepa, tutu faatasi lava. Aisea? Leaga foi lea ua i ai le mea tele lava lea i tua o mea ia. A, o la ua iloa e Samoa. Aisea? Leaga la ua uma ona tatala mai e le Atua ma faasino mai. E i ai le taimi, e i ai le taimi e faamanino ai e le Atua mea uma. Ae a oo la ina faamanino e le Atua, e pei lava o le to a le timu foi lea, pei lava ona o le o le iuga na fai e le Atua ia Nepukanesa, o le iuga lena. Ioe, aua tatou te taumafai. Se faamalie lau susuga lau Afioga i le Faatonu, se i alu atu lava, leaga e puupuu lou taimi. Ae se i avatu pea, ona e fesili ai na o le tasi lava sina fesili. Ia, ae aumai sau fesili. Ia. Ua uma ona taoto le faaiuga a le Faamasinoga, e faasa Tuilaepa ona toe fai se tala ia Laauli. Ua uma ona taoto le Faamasinoga lena. Se i oo i ai sau faasoa faamolemole. Faafetai. A foi la lea lea e tau avatu ai nei, lea ua uma ona aumai le iuga. A, ae ona o le toeaina, o la e i ai lona agaga ma lona manatu faapea, e leai e sili lava ia. Ioe. O le power la ia te ia e mafai ai so o se mea. A, e te silafia, o ana saunoaga, e alu lava ae pei o lau tala lea na ou fai, pei lava o lana tala na e masani fai. A ua uma ona ou fai atu i le vaega lea CEO, ua uma ona, e pei o la e faatonu. Ya, o le uiga lena, leaga o la e i ai lava lona manatu. Ae a oo la ina tilotilo le faamasinoga, leai aua tatou te tuuaia le faamasinoga i le tele o iuga. Ioe, leaga e manatua e tolu lava pila e pei ona i ai. A, o le Kapeneta, o le Fofoga Fetalai, ia ma le Palemene, ia o le o le ta i luga o le Palemia, ia ma lana Kapeneta, ia ma le Faamasinoga, Faamasino Sili ma ae ua ala ona afaina finagalo o tagata i le Faamasinoga, leaga e sese faavae lea na fai e le alii lea. Ioe, a na le talia pea le faavae ma tele mea na tasui, e le alu faapela le Faamasinoga. Aisea? A lea tatou te iloa, o isi taimi e avatu ae fai mai le Faamasinoga, ave toe teuteu tou mea na e aumai. Toeitiiti e faapea le Faamasinoga, sole, o le mea e malamalama outou i tou Tulafono na e fai, e fai e latou Tulafono, ae la afaina ai ma faamatala e le Faamasinoga, ua tele mea ua piopio ma sese i le vaitau. Lea la ua amata ona tau faasaosao nei, a lea ua tuai lava ia ai, ua tuai lava le uluulu o le laau, ona o le tiga ina ua toilalo. Ioe. A na le faapea e le toilalo popo lava, a faapea e alu le tausaga muamua faiaina Laauli, toe alu tausaga lona lua faatoa tulai mai, ae e faapea atu Tuilaepa e leai na faiaina Laauli. A o le faalavelave, oso lava i le amataga pa i le 7 masina pa faiaina, tulai mai. O ai la na faatulai mai? Faatulai mai e le Atua Laauli, tuu loa ia Fiame, se i tulou, le suafa. Ave ai le faaaloalo. A o le a? Leaga o lea e i ai le upu foi lea, e ola faatasi le saito ma le titania. Taimi na, sa vaavaai le Atua po o fea agai i ai. Leaga e ese upu faalele, e i ai upu pele, e ese le, e ese, e i ai lau matau upu, e i ai le au faalele. Pei la o lena, lea la ua vaai mai lava le Atua, ua tele lava mea, seia oo lava i le mea matuia lea e tupu mai, tuu loa e le Atua. Leai la, ua uma la ona aveese, ua fiu i ai. Pei ona saunoa ai i le tasi polokalame a le aualii lena lea na fai mai ai, ia saili, e alu alu lava taito ma le sitania, ia sei loa, ave loa susunu ma mumu le afi. Le mumu la na o le afi, a la lea ua faateleina ona mumu le afi. Lea la ua mumu le afi. O le isi pine faamau e avatu ai lau susuga e pei ona ia saunoa i ai, fai mai ua tele mea e piopio, tele le pepelo. A o a ana saunoaga? Na saunoa le susuga a Laauli ma faapea i se itumalo, e sasa lava le gasolofanua ua pe, se i tulou lau faafofoga Samoa. Na lalafo se, leaga o, se i tulou, upu masoa, tele upu, lea e i ai kilipi. Ioe, na faafofoga Samoa ua lafo e tasi lava le upu e masani ai le susuga i le Laauli toa le tai, saili i lalo Malo. Saili lava i lalo, saili i lalo, faafefea? Tatou o, o lalo lava e maua ai le toa. Aisea? Leaga e faaea e le Atua. Ioe. E le faapea e faatoilaloina e le Atua le tagata. A o le power lea e i ai, lea la ua tatou vaai i ai. E pisa pisa solo lava, ae sau le isi tagata lea na sau fai mai i luga o le faasalalauga foi i le vaalele, tai $20 na pasese ai latou, na ona fai lava le pasi alu ai. Ia, o mea ia, lea ua avatu mea, o lea e i ai facts na talanoa ai tagata. Ae aua le aumaia le finagalo lea ua faaali mai, fai mai o le alu e Laauli ma le mea lea faapea o le tupe lea mai. E le pule Laauli i se tupe a Ausetalia e aumai mo lakapi. Sole, o le tupe lava ia na aumai e grant mai e Ausetalia, ae alu agai i ai, alu agai i le faigamalo. O le a la le mea lea e tupu i le faigamalo? Lea ua tulai le faigamalo, faasaosao mea e tatau ona i ai. Afai la e sau le mea na alu i ai, o le fesili la, na i ai se tala ua tatou vaai i ai i le misi i ai o ma o sau i le tupe a le lakapi i lena vaitau? E i ai se tupe o le tsunami ua sau se lipoti i ai? A o i ai a forensic audit lea e tau fai nei, faamolemole lava lau susuga a le Palemia, se i aumaia ia i luga, aumai ia ma le pisa soo ai o le aualii ia. Ioe, aumai se i tatou vaai i ai, po o a tonu lava mea, aua e sau loa le tama lena, oti loa. Ioe, e vaaia loa foliga o le forensic audit lea, ia lea la tuai. O lea faatoa tulai mai ia le ia pauga se i tulou ua tau fua le suafa. A lea ua fai mai e le iloa se mea. Sole, a le o tagata e sue tusi e maua lana CPA, o tagata ua iloa Tele ia qualification i mea tau suetusi. A lea fai mai nei, e le sese ma ma ma. Aisea? Leaga lea ua maua. Ua amata ona maua. A, ua amata ona atiae mai. A o le mea la lea e pei ona avatu le tuualalo, se alofa ia, tuu ia, tuu ia le mea o le taufaaleaga, tuu ia le lafo lea upu, ua masani ai la outou faletui lea o oe o ai foi, o Sailele, o Limoni ma Fonotoe, ma lafo lava lea upu. O le isi mea lea e tatau ona faamanino atu pea, lea e pisa lava i le mea lea e faapea o le saini o, ua tele tupe e saini e e matua ia, fai mai ua saini e le FAST, a, 70. Silasila i le mea lea lea e i ai, e leai se isi e approve ina se mea, o le tagata lea e taitai ai, e le o le vaitaimi lenei, tausaga ua tuanai. Se i sue ane lava la lau susuga Laaulialemalietoa, po o ai na approve ina le tupe lea e pisa ai Anoamaa, lea e fai mai e le i saini ai Fonotoe. O ai na approve ina? Leaga o le voucher lena, e approve loa, o le tagata lena e le mafai ona approve ina e se isi, e approve e le Taitaifono. Tusa la pe le saini e siaki, a o le authority lena, e more powerful atu i lo siaki lea. Ioe, aua a saini loa le approval i ina, o le mea lena e tau e avatu ave e consistent e vaai i ai le okika. O ai na approve ina? Ioe, e le tilotilo i signature ia, leaga e tolu. Ae se i sue ma le pisa soo, ma lau ai fai mai, o lea e pepelo, tatau ona aumai le a, sue le faamaoniaga lena. O mea na tau suetusi. Sue, afai la e maua e na saini na approve e Fonotoe, ia lena, aua le lafi i tua i le laau, Sole, se le valea Samoa, se i tulou lau faafofogaaga Samoa. Ioe, matou te avatu lava le malu puega. Leaga lea ua tele mea lea ua fai mai toeaiina la alu e su, la alu e faasaga ia Laauli le Malietoa, alu e a ma ma, la alu e ave i ai o tusi lea na aumai i Ausetalia, o a mea uma o lea e faasaga tau lava. Ae la sa faasaga, o la, a ia e manino lelei lau Afioga i le Faatonu, manatua, i le faaiuga o le Nofoaiga 16, le aso mulimuli lava o le fono lea na fai ai lana saunoaga mulimuli, le close ai le fono, lea na ia aumaia ai lana tautinoga lea na fai mai, le treason, o Laauli, o Olo, o Wayne ma Fiame. O le toafa lea, a na tu mai ia e Tuilaepa e 21, o le aufalepuipui na muamua totofu i uta. Ioe. Ia manino Samoa. Ioe. Ae a, la ua, la ua leva ona maka e le Atua. Ma le isi mea lea, soia ia le saunoa, se i tulou lava lau faafofoga. Le upu lava lea fai mai, ia soia ia. Leaga e taaalo lava tama o le uso. Ioe, leaga e faapena. Ia a uso se vaai i ai, i le mea lea na tupu nei ia Falealili, fai mai e taaalo tama o uso, ae, ae sau mai o, e sau mai le su mai Savaii. O fea la le mea e iloa ai le uso? O le a le upu na fai mai e taaalo lava tama o le uso? Ni uso e fai i i ae sau i o. Ia lea foi ua tupu mai ia Safata. Lea e fai i i ae alu atu le su e sau mai i fea foi? E o atu i i tagata ia faigaluega i le Ofisa o le Fono, oi le a foi, le vaega lea e faia ia palota. O le tele o mea i ai, lena saunoaga, e pe taaalo lava tama o le uso, aua, aua ne i toe faia, leaga e sese, e le o toe i ai ni uso. Ioe, na o le tau faaleaga ma o, a na alolofa lelei, tuu, o le a le mea, na o le 5 tausaga, a ua, a ua tulai mai se tasi o le itumalo, omai e faatino, omai e sapai, omai e a, aisea? Leaga o le tagata lena o le itumalo ua tofia, ae fai mai a upu o le pese, na tofia e le Atua Samoa e pule e matai. Ioe, aua, aisea? Leaga o lona suafa, o le suafa o ai? Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia, o si toe faaopoopo atu lea ona o le ta taimi. Ia, a i ai se fesili i lau Afioga i le Faatonu, ia, manaia foi a gaua tatala atu se auafa, ia, e amata ai le ta polokalame. O le tasi lava fesili lea ona o le tatou taimi. Ua taliga le atunuu. O le tulaga lea e fai e taufaaleaga lea a toeaiina ma pei foliga foi lea ua solosolo faaia lavea ona e iloa e i ai se mea o tupu o tau aliali mai. Ae. Ae pe le ua tuu avanoa tele le tatou Palemia, o le a sou finagalo? Pe o lea e faatali le atunuu, ua tele foi ia finagalo e faaalia, pe ua tuu avanoa. Aua o le upu moni lava e masani lava ona fai atu lau tala lea, ana ou tulai atu lea Palemia, a, lea foi faatoa e saunoa mai, ua leva ona falepuipui nisi o tatou ia i fafo ma, ae pe le perhaps ua tuu avanoa tele le tatou Palemia. Sou finagalo ma le agaga faaaloalo. Faafetai. E ese le taua o le fesili. Ia, ma au fesili foi. Sole, o le matua faigata o au fesili alii e te nofo nofo e sau. Silasila, o le 40 tausaga talu na i ai le HRPP, e le i faigofie. Tele. A silasila foi la i ai ina ua tulai mai ia le FAST, e le laitiiti le mea la e saili. E le laitiiti. Ana faapea se 5 tausaga, ai, e leai ua leva ona e, a o le tofa la e aumai e le Atua i le susuga i le Laaulialemalietoa, toa pea le tai. Leaga e umi le savaliga sa fai mai ai. Vai le tele o le mau mea, e gasegase se i tulou lava, sa gasegase ia le i le sa avea ma Palemia, ia le susuga foi i le tama foi ia po o le ia Vaai Kolone. Ae o saini ia le mea lea na saini i le agreement foi lea o le sitiseni lea i o. Lea la ua toe fia lelei nei, ina ua toe i lalo. A, ae a, na ua saini i malae vaalele, tasi lena mea, tasi lena pine. Ioe, e tele mea o la e taumafai ina ia tau faamanino ma ia taumafai ina ia, lea la e lafi mai le toeaina. Fesili atu i i lea mea, ae ese le taimi e taamilo mai ai. A, taamilo lava laia lea, ia tuli Laauli. E tuli lava Laaulialemalietoa. Lea foi la e fai mai i le suafa lea o Laaulialemalietoa, e leai se faamaoniaga. Ae ua fia tausaga o nofo mai o i ai ia, o le fesili lena. Ua fia tausaga talu na faipule le susuga i le Laaulialemalietoa? Ua fia? A o lea ua nofo nei fai mai e leai se suafa o le Laaulialemalietoa. Silasila la oe i ai, o le ala lena e ala ai ona e moni ai lau faafesili, ia ae tatou te vaai pea ma tulimatai, e pei o le upu faa-Samoa, e le o le fale, a o le agofale. Tatou te le vaai i le lautele o le fale, ae se i o tatou saili lava totonu o le fale po o le a le mea na tupu. Ua tele mea e tuuaia ai, ma ia lalafo ai saunoaga i sia foi tamalii. Ioe. Ua leva ona latou galulue, ae o lea lava ua lafo. A o le a se tali a le susuga i le Laaulialemalietoa? O la lava e talitali malie. Tele o mea e tuuaia ai, e le o ni mea faapea na ogaoga o ni a. Ogaoga i faavae ia na tasui e le toeaina. Pei ona vaai ana le suia e le toeaina, vaai loa le toeaina, ua le toe i ai se common law. Oso loa common, oso loa le toeaina pigi le tama lena ina ia toso mai ai ia King Faifua. Mea uma la ia, ua tele mea o lea ua amata ona toe tau fai le faavae ma iloilo. Na ona maua lava le 2/3, tauai uma lava mea ia na fai, i tai atu, e lata mai tua, ia le aau foi lele i tai i ina i Apia e togi ai ia mea sese ia na fai. A ia faamanino ma ia tulai mai, a lea ua manuia Samoa. Pei lava ona ou amata mea atu ai, na ula i le uilipaelo, na ula fai mai ua faatau, pe ai se i tulou, pe o le a mea o le a fai nei uaea ma nei mea, a ua a nei la? Ae, e ua, ua, ua maketi loaloa mai lava oe, toeitiiti lava tofu a aiga i luma ma maketi. O le mea lena e silafia ai le ola, manuia, tofa saili lena. A o le a la le mea lea e fasa ai lava le toeaina? Lea lava e manao le toeaina, ia se i ala ane la. O la ma le susuga, alu atu ma ona qualification la, ia ae sau ia le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia leaga o le toeaina, ia e lava le tofa ma le faautaga se i tali ai. Aua o le isi mea lea na ia aumaia, o lea ua fai mai, o le mea lea, o le fai e Laauli, ave tupe i o, ae toe tago fai ai i o, e aumai tupe e aumai ai ia mo le mea foi lea sa fai i le taliga o le fale, lea na tatala ai le fale fono. O le a foi le mea lea na aumai o le lea na fai taalolo. Ia, na fai mai ua fai atu Laauli, oe aumai tupe a le Fofoga Fetalai. E leai se tala a Laauli. Se sese, ua alu le toeaina aumai uma ana mea e tusi i totonu o le Observer. Ia, leaga o le Observer ia, o le Observer ia, na sau lava le Observer i aso ia, e tetee ai i faigamalo. Na tetee foi, na ave e Tuilaepa, na sue foi. A lea la ua toe oso nei e toe apoapo le Observer. Ia, ae pei lava ona ou fai atu, tasi lena mea. Na fai mai ua ama, o le mea lena ua ave ave tupe i itumalo, a lea ua toe alu e aumai ai ni toga ma aumai tai fia sefulu afe. E le, se i fai mai lava la po o fea se kilipi na fai ai lena mea sailele. O faafefea, o ai, o ai ni tagata ma tau? Ia ma le loomatua lea na fai mai ua 7 itula o nofo. Ioe, fai mai lana tala 7 itula o nofo i o i le ofisa o le Palemia. Leai, toe sau i le ofisa i le falemai, e toe 7 itula o nofo ai, faatali e leai. Sole, oi la, oi le galu. E silafia o e tatala le avanoa, tatala le faitoa. Ae a o atu tagata i aso ia lau susuga, sole e fiu. Ioe, ua leva foi ta sue avanoa atu i lau susuga i na vaitaimi, e leai, e fai mai faatali o la e a ma, ae aua, aua, aua le te tuuaia faapena. E tatala lava le faitotoa. O le mea lea, ia, na ua avatu nai, nai e talitali atu ai, talitali atu ai le faamoemoe e pei ona aumai le finagalo o le susuga ia Sailele. Ia alo ane faiva, alo ane e o e sue. Afai ua e silafia e tele mea o le a taumafai ai, ia ma le mea mulimuli lava lea lea la avatu nei, o le mea lea lea na taua ai le malaga i Toelau. Ioe, faafofoga i le faaupuga a le Susuga i le Laaulialemalietoa, o se uafu e fai i Apia, e sau le vaa Toelau ma sau taula ai, i lo le sau faatalitali i tai, seivagana ua alu atu faatoa maua le avanoa. A lea ua o fai mai, o lea o le a ave e fai le uafu i o. A o fea fanua na e alu polomisi ai ia Toelau, lea na e alu i ai e fai ai e fia 4 eka lea la avatu. O fea o i ai na fanua? Ia, e lagona lena e avatu ai ina ia silafia e Samoa, aua ne i toe faavaleaina tatou, ma e le toe i ai se HRPP. Ioe, e oo mai le faavavau, faavavau lava, e le toe tulai mai. Ioe, afai e le suia le taitai, ia o lena. Ae pei ona o le agaga o lea e tau avatu, ina ia tatou tulimatai pea. Leai o Samoa, o lo tatou atunuu. A lelei Samoa, o tatou e lelei ai. Ae a leaga Samoa, e leaga mai taitai la lea. Ioe, ae leaga le aua ne i faapea i ai, tatou te faia le mea e atinae ai Samoa i se mea e lelei ai. Ioe, e le, o la foi e, le au paia o le au ositaulaga ma susuga i faafeagaiga, o la e tootuli i le Atua i le po ma le ao, aisea? Aua se ai o Samoa. O e o lo o i itu e fa o le lalolagi. Ia e pei o lena le agaga e avatu ai, ia tatou iloa, o tatou o si o tatou lava atunuu, ia e pei lava o le upu, o si ota lima e paia ai si ota mata. Ia, o lena le faasoa. Malo faafetai, faafetai Taula. Ona o le tatou taimi, e i ai foi ia le isi a tatou malo e, ia, e toeitiiti ona oso mai le luga o le tatou polokalame. Ia, ae faafetai tele le faasoa, faafetai le faasoa ua manino foi mataupu faaali i lenei aso. Ia, ou te talitonu ta te feiloai foi i le vaiaso fou pe a maua sou avanoa. Ae, ia, faamavae mai le tatou atunuu, tatou toe feiloai le isi taimi ma le agaga faaaloalo. Taula, faafetai tele mo le faasoa i lenei aso. Faafetai i lau Afioga i le Faatonu. Ia, Samoa e, ia o lena ia le ma polokalame i lenei itula o le afiafi. A o le a foi sau faafofoga mai, ia, e se manatu foi, ia, e pei lava o upu, e avatu, aumai, ia, ona o le tatou manatu lava, e matou te le taumafai e faaleaga. A o le agaga matou te taumafai e tali ai, se i o tatou taumafai e omai e opogi si o tatou atunuu. Na le pau lava lea, lau Afioga i le Alii Palemia, ia aemaise o lau Kapeneta, ia aemaise foi o alii ma tamaitai faipule, alo la outou sa, ioe, omai e opogi le atunuu. Ioe, o a lava mea uma e pei ona outou faafofoga i ai, o le upu lava, aua le maitaua le pola e motu i tua. Ae na o le Atua e faatonu folau, tou te agapogi ma tatalo, lea foi matou te tatalo atu, ina ia leaga o si o tatou atunuu. E leai lava se Samoa e fealuai i so o se mea, e le susue le faamalama ma tilotilo atu. O a mai ia Samoa i le mea sa soifua mai ai, ia o le ala lena. Ia, o le a foi se gagana, ia, po o se upu foi ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia, lafo maia, toe faatea mai ia Taulapapa, ia, aemaise foi o le Afioga i le Faatonu, ia, ae matou te manatu, ia, ua lava sa ma polokalame i lenei itula e faasoa atu ai ni manatu, ia, e tapena pea i ai. O le a foi se mea tou te silafia e lelei ma atili ai, aumai. Aua ne i o tatou taumafai ina ia, a o tatou o le aiga, tatou o Samoa, e tasi lea luga, tasi le fala, se i tulou e eseese, ia a o tatou lava, o le Samoa, o le Samoa. Ma ia manatua, e faavae i le Atua Samoa. Ia, manuteleina lenei itula o le afiafi, maua foi le soifua laulelei i lau Afioga i le Faatonu, ia, ma le lau paga ia le Afioga ia Aumua, ia, aemaise foi o le tatou IT, ia, alofagia e le Atua maua lo outou malosi, tatou feiloai i lea vaiaso, sopo i ai so outou soifua, ia, a o si o matou ola. Ia, manuteleina toega o totoe o lenei vaiaso, ia, aemaise o lenei afiafi, manuia lau faasausauga Samoa mai le TV i Samoa i San Diego nei, matou te faapea atu ai, tofa, tofa, soifua. Faasoifua ia, taula faafetai tele, tai le mafuta mai, tatou feiloai, faafetai. Tai. E momoli atu le faafetai i le Afioga ia Vaimasanuu i le faasoa foi i lenei aso, ia aemaise foi le Afioga ia Taulapapa. Ia, o manatu lava ma lagona e faasoa aua le faafofoga a le atunuu, mea o lo o tutupu. Ua tele nei mau mea e tau faaleaga ma ia mau mea so and so ua le maua se toa o le atunuu. Tatou tatalo i le Atua mai lo le filemu e maua ai le toafilemu o Samoa. Fundraising. O le Aso Toonai nei, le aso 15, I believe. Se i tilotilo ai. Ia, o le scholarship fund fundraiser a le vaega TSA, the Samoan Association of San Diego. E faia lea i le ae la i luga o tatou flyers le address ma le e amata i le 8 i le taeao. Mo tatou ia i San Diego, faamolemole, o ifo e lagolago le faamoemoe o le TSA. E o le faamoemoe, ia e benefit ai nai fanau, aua o lea foi o le a ae aoga. Ae tapena ai mo le tulaga o aoga, ia e fai ai foi le scholarship award foi ia ma nai tamaiti, ma nai fanau. Ia mo sene ai foi uma ia tatou i San Diego, ia o ifo e lagolago le faamoemoe. Afifio ane ma talaau ane, ia tatou te mafuta i le taeao o le Aso Toonai, o le Aso Toonai nei, o le mai le aso 15, o le 8 i le taeao, le address lena i luga, ia silasila ane i ai, o le telefoni lena e i ai e fesootai ai le tatou Samoan Association i totonu o San Diego. Lagolago le faamoemoe, faamolemole tatou San Diego, ia aua le seleni mo nai fanau ma latou scholarship. Afai e faamanatu lou aso fanau, ia, happy birthday. Faamanuia atu le Atua ia te oe ma lou aso soifua. Faafetai i le Atua ua aulia mai lenei tausaga faaopoopo le soifua ma le ola. Ia, mai a le aumatutua e oo lava i fanau. O le tautua na mo lenei aso Samoa. Faamanuia atu ua le maua se avanoa e faasoa ai ma le tamaitai ia Lagi Kesoma, ia ona o nisi fuafuaga. Ae i ai le taofi tatou te feiloai i le vaiaso fou, ia ma le Afioga i le Tausala, aumai ai nisi tala aua lau faafofoga, fita faafofoga Samoa. A o le tautua lena a le TV Samoa mo lenei aso. Afai foi ua i ai se tala ua le tamalii foi i lau faafofoga, ia toe faafoi mai i le TV Samoa. O le tautai, ia, e le mafai ona atoa atu i lona sa. E i ai lava le taimi e sasi ai le tagata, ae faafoi mai le tala ua sala i lenei aso i le tatou TV Samoa. Faamoemoe tatou te feiloai i le vaiaso fou i le alofa o le Atua. Agalelei foi le Atua i toega o lenei vaiaso i feau ma galuega, tautai le Alii i mea uma e iu manuia ai ia fuafuaga faale-tagata. Ae mo lenei taimi, Samoa lou atunuu pele, I love you, faasoifua ia. Soifua.